Pini Therepo niphai 25 arni anerlo porphai 12 apor malom Bokajan along BJP atum 100 ra nerkep Bokajan ST LAC Election Management Committee asahem kimi Bharatiya Janata Party a candidate Surjya Rongphar arideng pen kangpupon. Jaimek ateng pen BJP alama pangjarponsi sahem kimi arlo abarim EM Jiwan Chandra Pathak pen mei chariponsi Bokajan LAC apharman BJP pen kachetoidun Surjya Rongphar rat aphan vote kehang alamthe haihui lapen non kevangji kilik ahut BJP mate Bharatiya Janata Party aphan ongdung pen kepahaiponji alam jaipon. Mei along EM Madhurya Dhekial Phukan, MAC Swapan Kumar Telenga, Board Chairman Philip Teron, Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bey, Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar lapen BJP klembangphu klembangphi lapen manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Adunthu non kevangji MLA kilik ingtangkring lapen dode sangse keklem kedamponsi ongdung a votes pen kepahaipon thekji aphan kachetongdun arat do-an aphan chethan chimumpon anparta kachetong arat atum pen candidate Surjya Rongphar aphan ning kangsam pen Karbi apoho pen karchopon sitame thekponlong. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.